Okay, batuk semasa hamil ni memang kerap berlaku kepada ibu hamil, termasuk saya juga. Okay, masa awal-awal pregnant dulu, saya ingat saya sakit TB tau. Sebab batuk non-stop sampai rasa macam nak pecah dada ni. Dia macam batuk kering lah, batuk kering. Saya ingat saya TB tau, kesiannya lah kan. Kawan-kawan pun, kalau saya lalu kan, mereka tutup mulut, tutup hidung. Cakap, pergilah cek Zarina kan. Apa ni batuk, dah seminggu batuk. Banyak kan dah seminggu saya batuk, sakit tau. Sampai saya punya tulang rusuk pun sakit dah. Sebab bila batuk kan, dia macam bergetar kuat kan. Alahai. Okay. Bila saya cek, rupa-rupanya saya pregnant kan. Memang normal kalau di awal kehamilan, especially trimester pertama kita batuk. Sebabnya berlakunya perubahan hormon dalam badan kita. Dan satu lagi, bila kita pregnant, kita kena tahu kita punya sistem immunity jadi rendah. Sebab tu senang berlakunya sesama, sikit-sikit nak batuk, sikit-sikit nak batuk, sikit-sikit nak sesama, sikit-sikit nak batuk lah, macam tu lah kan. Okay, sebab tu kita kena ambil vitamin C semasa hamil. Vitamin C bukan sahaja baik untuk kita, boost sistem imun kita, tapi bagus juga untuk baby dalam kandungan kita. Dan juga ambillah omega 3 fatty acid. Okay, omega 3 fatty acid ni bagus untuk kita punya lancarkan airflow, pengaliran udara dekat kita punya sistem pernafasan, bagus untuk kurangkan jangkitan kuman, bagus untuk orang yang ada asma dan sebagainya. Dan bila kita pregnant, kita ambil omega 3 fatty acid ni bagus untuk perkembangan otak baby dalam kandungan kita, bagus untuk perkembangan mata baby kita juga. So maksudnya ambil vitamin C, ambil omega guard ni bukan saja bantu untuk kesihatan kita sendiri, tapi juga bantu untuk kesihatan, untuk development baby kita dalam rahim. Okay, dekat mana nak cari vitamin C dengan omega fatty acid ni? So boleh klik dekat bio ataupun dekat komen bawah.